Tye ka tye ka bino. Yes. Okay. Ber tutwal ajolo wun ducu i wang o me Tara pa Luo in and ajolo panelists Mego Rose and Lady Grace. Apwoyo tutwal. Ajolo Rwot Fred Ngomukwe. Apwoyo, apwoyo tutwal. Ki ajolo Paul Kilama. Apwoyo bene. Yeah, an Dr. Caesar ka an atino bidoro UPN. Donc, ami watye watye ka lok i kom peko ma mon woto iye. Wacako lok eni i cabit mukato-ni ma welo ma obedo tye ma waketo dwane en ni obedo Mego Rosalba Oywa ma en otito wa tutwal peko ma mon tye ka timo iye wot iye tutwalle oloko i kom mon to mon to kit ma gineno kwede can ka dong coggi oto wadigi dong giweko gin dong gua oko dong ngom dong gicato lok peko pa mon ma gwok nyo gicito ka co ento nongo pe ginyomogi ci dong lokke balle woko dong a ki kenyo dok cito bot laco mukene mono bene kelo pekone tye. Ki dong olok i kom mon lutino anyira ma kimakogi i kare me lweny ma giterogi dong calo sex slave ka watye ki leb eni ma dong gudugo ki lutino ka cungogi peke bene. Ki dong ayelayela ma balalo okelo pien ayelayela kombeddi Balalo gitye ka wilo ngom moko, gitye ka nongo license ni dong gin aye guwigi ngom ki alany ma nongo dano tye ka nenone. Waloko lok eno-ni. Ci dong an amito kong koni ka ca dong oromo wamito ni waket dok dwon pa Rosalba Oywa Ento ma pud peya ca-ni oromo, an amito kong ni walwod lok ni wabedo ki nino pa mon ma kilwongo ni International Women's Day ma obedo i ceng abicel nino aboro me dwe me adek. Nino meno-ni tye kikwero i wi lobo dong kadi aneno i Uganda bene dano obedo ka kwerone. Dong gin ma atamo ni myero walwod en aye ni enoni tye gin mo ma gwok nyo waromo dwodone nyo gin mo ma wan owinyo nyo pwony mo ma tye ma romo konyo acholi mon acholi wek okonygi me dongo me kato peko ma gitye ka wot iye. An peny ma an amito penyo dano ka kenyo. Ki dong theme me International Day ma kita kita kiketo kwede obedo International Women's Day da duma duma pien akwano ki i monitor copy me monitor for all women and girls rights, equality and empowerment. Um, ento angle ma monitor ocoyo ni ocoyo ni pol mon tye ka deno can tutwal i lok kom um, energy poverty pien can i Uganda pol ka ingweko kine mapat pat can cene um, um, can ot yat pien dano manok mada ma cito i ot yat ka dok ineno man giwaco ni energy poverty ma enoni giwaco ni ka ineno census man ma okato mwaka mukato nyuto ni percent 72 of household gin gitedo ki yen ci dong peko ni eno tye i kom mon me cito ka tongo yen kelo yen ki dong percent 23 tedo ki makar ma bene a ki i kom yen. Ci ka in ne imedo enoni kacel, inongo dong um, um, lwaki yen ma kireto-ni dong tye ka kelo aroo dong i, i, i pacowa. Mono en lok ma an amito ni kiluwod eno. Dong um, pe angeyo ki bot Lady Grace ka gwok nyo waromo donyo i i lok pa Rosalba Arua o kong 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 waciti i lok pa International Women's Day. Kong kimi kong kare ko ka gine bene gwok ngomo kwe mito mede kong manok ki lok International Women's Day kong. Ah, okay, mono kakare. Fred. Yes, an apoyo. In iromo medo kubo ka ma an aweko iye ni. An an apoyo tutwal, apoyo dano ducu. Yeah. Uh, nino ma wi lobo kwero pa mege nyo pa mon okato i nino dwe aboro. Man bedo i mwaka ducu, dwe me adek nino dwe aboro. Uganda bene macalo uh, country acel, gin gicung kacel ki wi lobo ka kikwero nino man. Dong nino man cung i kom nyig lok ma kitamo ni ka kineno matut ci ber odoo ber bedo pa mon onyo nyig lok ma ka kineno matut ci nongo tye ka turo twero pa mon nyo tye ka kelo goro weko ka in ineno ngo ma kiketo kom kare-ni nyo i mwaka man obedo lok kom twero pa litino anyira ki mon ki kit me medo kerogi i yo mapapat ma i kine tye medo lonyo i cinggi. Amito ni me acel an acak wacone ni guti madit pa wan en aye tye i cing mon oweko ka tye ni ineno monitor gin gicoyo kun gikwanyo ki i angle me census ma kitimo, gineno wel mon ka giporo ki wel co i Uganda tye lamal. Me aryo, kineno tic pa mon and gukwanyo sector ma pire tek ma an amito ni alok iye matutut en aye lok me tedo ma giwaco ni pacen madit pa mege gin gitiyo ki yen i odi ma meggi me tedo, ki dong jo mukene gitiyo ki makar, makar a i kom yen, ki dong pacen manok aye gitye ki kero me tic ki gas nyo electricity. Now, mapat ki goro ma yen kelo i kwowa, lutwa wek awac man, ni dongo lobo mubino eni obino ki peko madit. I kare ca nongo cuma madongo ma gin giyubo jami mapatpat ma konyowa onongo gitiyo ki kol. I nge kol, lok me tic ki mac obino. Ento oo ka mo ma bedo wai kol otumo Kicako neno makar macalo gin ma pire tek i factories, industries, madwong i Uganda kany. Weko ka in ineno wa Kampala ma gin gibino ka wilo makar ki i kin gangi kany, makar ma a ki i Northern Uganda ki gum marac kilwongo ni makar ma a ki Gulu, makar ne welle bedo pat, makar ne kitero ka tiyo tic ma onongo kol tiyo wek cuma meno mapapat obed ka tic. Gin eni okelo jami aryo maraco i Acholi. Me acel, okelo rweny pa yen ma pigi tego i Acholi pien luwang makar, Acholi pe beco i wango makar. Acholi ngeyo wango makar manok ma nongo konyo lok me tedo. Ento i cawa-ni kicako wango makar me biacara ka ma lurok bino giwilo acres ki acres ki hectares i Acholi ka gitongo yatteko ducu. Yat man kitongo labongo paro kit yat ango ma tye. Oweko i cawa-ni watye ki yadi mukene ma wan orwenye i Acholi. Yadi meno wan oworogi tutwal. Onongo pe tye ka mo ma winye i Acholi ni muyeme Acholi tongo ci wango makar. Onongo pe tye ka mo ma winye i Acholi ni tito Acholi tongo ci wango makar. Ni beyo Acholi tongo ci wango makar. Ni mabule Acholi tongo ci wango makar. Ni kwir Acholi tongo ci wango makar. Yen madwong ma onongo Acholi pe tiyo kwede ka obino i lok me yenyo yen nyo wango makar. Jo-ni obino onguno yen ego-ni oweng, ki gumarac yen ego-ni polle girii mwaka madwong tutwal wek gudong. I cawa-ni, kodi yen ego-ni wan orwenyogi-o. Yen ego-ni tye mukene ma ka dong in inguno, pe dong lot. Pe lot macalo kite onyo dong pe lot macalo tic pa jo ma gin gunguno. Pien tye in record ni joni ka gunguno yen ci gin gionyo ban oil i wiye. Dong ban oil enoni gengo yamo me donyo wek yat obed ki kero me twi. Tye jo mukene mubedo ka tic ki chemicals mukene me onyone i dul wek pe dong oloti. Now, ka wan oneno from one angle ni uh, ka murumowa ma onongo awaka tye iye madit tutwal ni yen tye i kumalo me Uganda. I cawa ni ka murumowa yen ego-ni kityekogi-o i lok me makar. En makar enoni ma kiyweko ki tero-ni omiyo i cawa-ni akelo lok me aryo ni wel makar omedde ma dong konye bene pe. Kong in inen wa wan i kin gang i cawa-ni in iwilo makar gutiya acel alip pyerabic alip pyerabicel i kin gang. Gin ma onongo pe timme-ni i Acholi, ento kero pa cen okelo meno woko. Pien dano dong neno ni ka dong luloka tye ka bino ka wilone i wel enoni, lukin gang bene ber guwil. Ma dong racce loyo, kiketo presidential order ma kite ki interpreting kwede odwogo gin mukene. Presidential Order Number Three-ni onongo waco ni kijuk tongo yen me wango makar me acata ma i wel malac. Onongo pe dong kigiko tongo yen me wango makar for domestic use locally eni onongo pe kigiko pien makar Acholi ocako tic kwede con. Ento i cawa-ni in inongo ka in ia ki Kitgum me dwogo Gulu io i wi Aswa, mony obimakio tek itingo makar mo keken. Makar eno gi confiscating-o ka ma cito iye gin gingeyo. Jo mukene dong oo i level ma gibino gi bribing mony wek olo gikat ki makar enoni. Macalo dano adana, jo mukene ocako developing mechanism mukene me tic ki pikipiki me tingo makar kelone oweko jami man odugo gin ma tye ka diyo kwo pa coli. Dong diyo kwo pa mege loyo pien gin aye giweko ito duny, gin aye giweko jami kikelo i wi meja wek litino ki lunyodo mukene gin gubed ki kero me tic kwede. Now, ka dong dako pe ki kero me nongo gin tedo, ci dong dugo gin mukene. I cawa-ni, ka wan odok cen waneno ma lubbe ki theme madit me kwero nino pa mon, amito ni awac ni ka tin theme loko i kom economic empowerment, Ci man lok ma an aloko ma cwinya cwer. Gamente okatti ki coc mabeco. I kin coc mabeco moko ni mon ki litino anyira ber ki komgi kiminigi kero wa i yo me kwan. Oweko ka in ineno kite ki admitting gin kede i university, consideration moni tye. Ento ma dong cwero iya aye ni jami man ducu weng gak i coc pe bino i tic. I cawa ni ka in ineno pol litino anyira ma tye ka tyeko kwangi pe gitye ka nongo kero me nongo tic pien tic i Uganda dong odwogo gin mapat oko. Litino anyira dugo gang, gamente pe tye ka tic matek me gwoko litino anyira ki i jami maraco. Oweko i cawa-ni ka in ibino inongo litino anyira matino ma onongo pud ber pe gurom co nongo gunywalo weng i caro wa i dye taun. Ka in iwoto i dye citi me Gulu, inongo litino anyira tye matino ma nongo gurye gitye ka catte pien gimito ni ginong gin acama. Litino enoni gamente pe tye ka konyogi. Ka onongo kony tye ma gamente miyo itgi i yo me tic cing, i yo me medo kerogi i lok me biacara onongo bedo ber. Biacara maber litino anyira ni gin gutim, biacara maber mon otim. I caa-ni gitye ka telle atela ki Eritreans gulu kany, gitye ka telle atela ki Indians gulu kany. Jo ma tye ki kero gubino gukwanyo kero me biacara kumalo me Uganda. Pi gulu keken ka icito Kitgum kibiwacci ni lucat labolo ni ba meno Bagisu, meno luloka. Jami ma onongo bene Acholi gujulle kwede kero pe. So pe tye kit protection mo ma gamente tye ka miyone in the business arena wa in the job arena ma weko litino anyira ki mon twero bedo ka waka. Ma dong racce loyo ka inen latin nyako onongo peko oringo i yo me yenyo ngol matir. Latin nyako deno can ma dong konye bene pe. Mege gideno can ma dong konye bene pe. I wire kut, lupilida gi manipulating in states ma gin gitye ma kun gicung pi gamente ma onongo ber gin gubed ka cung pi mege ca mukene nongo ni gipe ka tiyo tic meno. Weko peko me kukukuku me ot tye ka boyo kom mege. Inongo dako tiyo kudiko kutyeno ki dyeceng ki dyewor ento moc ticce pe kinongo. Inongo cawa ducu nongo. You know, ngoleko en gin oweko ngomo kwe jwi has a problem why We lost Fred. You lost him, yeah. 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 Okay. An gwok ba dong gona. Mzee tye ki lok eh kenyo. Ka nongo en kong tyek koko noko ber mada. Pud dong we we've lost him. Ka itye ki reflection, any reflection on International Women's Day, itwero donyo. Odugu, odugu, wek ka watem nen ka romo odugu. Okay. Okay. Yeah. Lokke Hello? data. Eh, wapwonyo dugu. Oyuta manok. So, Eh, ka onongo ni In tam mede. pa gamente onongo tye me konyo mege, tye me konyo litino anyira. Pien litino anyira aye future mege eno. mm. Latin ber ki jul i yo ducu wek ka transiting me dugu mego obed dano ma nongo tye ki kero. Ento pud inongo tin ka latin nyako nyo mego ma kinywaro oringo ocito i polic ni ojonne peko ma kuman otimme i koma, polic obikwongo ki penye transport, cul transport wa wek wacit wamak dano. Kitye ka penyo kitye ka penyo transport bot dano ma kerone peke. Ka dong in pe imiyo transport, police pe obia ka cito ka mako latim bal enoni. Oweko mege i Uganda gitye vulnerable tutwal. Rate me to pa mege i kare me nywal tutwalle kumalo me Uganda is alarming. Is alarming. Mege a me cito i ot yat ka nongo kony me nywal. Dugi coffin. I coffin ni bene ka in iwinyo lokke cako lubo kore inongo ni negligent me ot yat. Man an aloko labongo lworo pien wan orwenyo lumegiwa, warwenyo omegiwa i ot yat pien ni daktar ogalle ki bino ka konyone. Pien ni daktar otimo surgery ci wiye owil tiyo tic mukene ma nongo ber en oti macalo tyeko tic ma mege i kom mego ma kumeno. Ca mukene daktar kwoyo mego ki magaji iye ki pama iye jami ma an atye ka wacone eni ducu tye in record. Oweko Oo ka mo ka in itye ki dako ma iye tye, itye ka terone i ot yat, odugo lam dogi. Odugo lam dogi. Kono otim dugo makwo onyo dugo muto, ibedo ma nongo cwinyi tye kore wang ma dong Rubanga oye otingo dugo i cingi ci iwaco ni Aba apwoyi. Ento dugo ma lyel, litino dugo ma lyel. Mege onongo ber ki metti gin kero pien guti ducu me paco tutwalle wan i kumalo me Uganda pol gangi lutelane odwogo mege aida nongo laco onywangeo ki kodi kwo ma kom kare kwo me mato kongo mato jai kwo me ringo responsibilities. Gin ma laco ngeyo aye bino, buto, miyo ic, ringo dok. Onyo lweny mubedo tye i kumalo me Uganda ni nongo okwanyo laco weko dako macalo laloc ma paco. Onyo Goro ma co tye kwede weko pol co gidene rate me dene tye lamal and percentage madit loyo aye co gidene ka odene nongo oweko dako ki litino dako kono pe ye ringo ki i kom litino waco ato ki litinona. Oweko ka in iwoto i dye crit inongo mon tye ka lanye ka tiyo tic mapat pat pat pat. En pud i ceng abic en ma pud okato eni i nget Gulu University, laco mo ma tye Mugicu ma cato cat matino tino gulu ka nyanya ki mutungulu kun piko i kavere matino tino ci miyo litinone woto kwede. Latin acel nen calo odugu ki cente ma tye less ki alip acel. Laco otingo pur kweri ogoyo latin oneko. Man kimako tye ca tye i buc oweko litino gang ni rwac ki megigi kwo bene omedde. Tye jami mukene ma watye ka timone ma weko kero pa mege peke onongo ber kero gubed tye wek gin gubed ki kero me telo gang me ilo litino dok medo kero wek gang obed matek pien gin aye tiyo tic enoni matut. Dong ka an abino ka tweyo lok ma mega amito ni awac ni litino anyira ki mege gipe ka a bene malo me cungo mabor me wacone ni watwero nyo gin eni twere. Nene cawa-ni ka wan owaco ni wacak yenyo mege ma gitye opinion leaders i Acholi, nying me acel ma obikwongo ringo aye Mego Rosalba Oywa. Dok iringo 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 koni inongo ngat moni pigi dwong pigi dwong ka ibino i politics mege nok ka ibino i leadership mege nok kiti wa i leadership botwa en me tekwaro en pa rwodi ni mege nok rwom mo ma dong mego bedo kwede madit loyo rwot okoro pe. Onongo ber kinen yo me ilo kero pa mege wek gin bene gubed ki kero ki twero ma rom aroma ki co pien decision making maber loyo kom kare-ni a ki bot mege. Kare ca onongo co bedo ki kacokke ot mege bedo woko. This time ka mege gubedo kacel ki co in inongo dako kato ki lok mucwiny ma kelo alokaloka gang. Kero eno-ni ber gamente odwoki. Coyo mege nyo litino anyira i tic mapatpat kite calo i polic, i prison, i mony. Gamente mito oil odug malo pien anyira nok tutwal, mege nok tutwal in those arenas. Ki dong me agikkine, litino anyirawa ma gin gitye ki mic ma Rubanga ominigi i lok me ngwec, i lok me tuko odilo, gamente ocak nenogi ki wang ma atir. Nen wan watye ki labol madwong gulo kany. Litino anyira ma kare ca onongo gipilo wi Uganda. I cawa-ni ka inenogi kok ki pig wangi. Nen kit the late Aya oto kwede. Aya ma obedo nying ma onongo dano weng lwongo oto calo gwok. I'm sorry to say this. O ka mo ma Aya ocako cato makar me alip acel acel. Kit Aya oto kwede gamente was not bothered. In iyelle me ilo nying gamente tin ento diki nongo wic owilo completely i kom in. Litino anyira tye madwong ma mitte ni gikonygi. Lok kom yoto kom pa litino anyira kiket macalo gin ma pire tek wek ka gin gikwo, gukwo ma nongo gikwo ma gitye ki tekcwiny cawa ducu. Otherwise, pe watye maber. Peko tye madwong ma mon tye ka wot iye ma mitte ni kimak cing mon. Co bene should pull out their socks ki jami mukene kong nongo kigik timone-o. Lok-ki raco litino ka weng kun nongo iweko i cing mege aye me gwokone is a problem. Inongo in laco acel inywalo kakare ma romo pyeraryo pe itye ka bedo ki dako mo keken pe bene itye ka konyo litino en mon aye dong gityeko can ki litino ego-ni. Pe tye gin maber weko yamo pe tye ka kuto mege, oweko kero pa mege nok, mege pe ka dongo pien the little ma dako tye kwede dong weko ni obed me konyo gang okony litino. Pi cawa-ni ko wek agik kany an apwoyo. An apwoyo tutwal lok ma in ia. Um, ikelo lok mabeco maber mada ma weko waneno dok wapenyo bene um, ka lok man me International Women's Day ma myero bene wapeny ni do we really need International Women's Day? Hmm? Ka tye ngo ma twero konyo uh, mon aceli? Amito bino bot mego ka in itye ki tam ni. Ber an apwoyo amoto dano weng amoto wun tutwal apwoyo muje me dwogo ba ka iwinyo maber ber ci ber pe tye ka winye da dwana pe winye da Atye ka winye, atye ka winye. Okay. Yeah. Atamo lok me peko pa mon kare ducu dong en kite en kit ma ladit ngom kwe owaco ni. Peko wa dwong dok tic pa mon dwong tutwal. Mon onongo gin awora mumyero obed gin awora pi wi lobo weng pien gin na gin timo dwong. Caki wa ki i gwok me wek latin obed maber okati okony bene lobo en dako aye nongo tye ki twero me gwokone. Inge kit me gwoko ka ii tye ibed nining kit iwiny nani ni wai iter i ot yat kombeddi olokke o yang in iromo a bene i ot yat ka iwinyo dong arem tye icito idwogo bene iwai kipo apoya ni a ngai dong Lubanga okonyo ogonye o ento kombeddi odoko marac o en pe dong wangeyo ngo ma tye ka time i wi lobo. Ci ada twero pa mon mere mon weng en ma gikwo ni dok dog kaka pol kaka weng gikwo ki kwo pa mon ma yang con bene giwaco ka in latin laco ipe ki dako ci in latin laco ko wek gang obed tye ibed ki twero i wi lobo wan mon itye ki dako aa ngaci omako cing ngaci tye ki ngaci aa pe waber tutwal wapwoyo ineno Ento ka in keni ni laco ni eni en awobi eni awobi eni bedo nak nak eni gin dako peke wi lobo ni peke mon pire tek tutwal i lobo dok mon aye onywalo weko mon aye oweko rwodi tye wa en ki president gi en ma gimeko mon ni labongo mon no kono gin gitye Mon gitye ki twer madwong i lobo ma onongo myero kiket wan aye wabed ka yang twero me bedo president tye kono lutela me wi lobo tye kiket mon aye olo lobo onongo kono lobo ocung. Ci man twero weng kiweko ki co, mon tye ka deno can ki lutinogi, kineko coggi-o, kineko ngagi-o, gidong mere kengi ka pit. Ada mon pe romo a waco weko lutine ni awek lutina. Mogo bene ka dong lit iweko iromo wekone pien pi kwoni bene pire tek. Ci ma iweko ni olo ineno ngeyi bene kadi iwoto mabor imanyo ngeyi iroto kite iweko lutino. Pe cwinyi ari ni aa dong pe amito lutina. Dako romo pud iromo nekone pi lutinone dok neno. Ci twero pa mon Women Day eni gucako maber matek tutwal ma opilo wi mon lawu maca i nino dwe aboro aneno gurup mapatpat mon mapol ma gitye ka kwero nino ninone obedo nino maber maber adada wan kany i London bene nino enoni mon ma tye i London lwor cultural group guyubo wabedo bene iye gubedo bene ki pwony ma gitye ka timo jami mabeco pi lutino wek lutino luleyo dok gubino le ngo ma mon mukene yam gitimo. Ma i kare i nino enoni an aneno ki wanga lutino anyira aye odoko lugo bul arakaraka ma iwa obedo yom tutwal. Wayang i Acholi mon pe goyo bul kombeddi mon lutino anyira tye ka goyo bul wa ki myel ma nenogi mit. Enoni nino pa mon obedo maber i London apwoyo kong London tutwal nyo Acholi lwor ma tye i London me kelo lutino ka maleng. Pwoca madit cito botgi. Ci nino pa mon eni pire tek tutwal i wi lobo. Gucako maber adada. Ineno? Ka i nge moni dok aneno kenyo bene dok kare pa nino nino pa mon nongo iworo nino pa mon nino ma pa mon dong okato dong ocako lwoko en kongo me mot pa mon nio ki tyene dok meno dok anywar ma co ocako nyware ma pe ber. Ci wugwok mon tutwal lutina ma wutye ka winyowa wumi woro ki mege wumi woro ki lutino anyira ma wun wutye kwedgi i cingwu wupwonygi wunyutgi yo wek gin bene gugwok ganggi gugwok kaka dako ka dong itero gangwu dong lagwok kaka pire tek tutwal ma nongo mon kaka bene giworo ka dako tye dako wori dano woro doggolawu bene ci apwoyo tutwal ngom okwe in nino ducu aye itirowa wan mere wabino wiye wiye but wawaco ma waromo wacone bene ci ka agiko kakany koni pud wamedde apwoyo daktar me lwonga me lok apwoyo. Apwoyo tutwal, apwoyo dwan ma in imiyo. An apenyo penyi nino man pa mon-ni tika wamito ada? Ci in dong igamo lokke ni aa nino nino ni pire tek tutwal. Ya dong dong ka pire tek tutwal myero wanen ni ka tye ka timme wanong dwon wawiny dwon ma tye ka bino opwonye bene doki okony mon me dongo. Dong Fred otemo gudo lokke ni mon myero gudong gucung ma gicung o ma ke waka they stand tall and proud you know calo yat ma yat ma keto lwite o kong bedo matut ka dong tugi dongo mabor mon myero bene gin myero kony mon bene me dongo kumeno yeah dong en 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 okati ki lanyut tye mon ma tye calo lanyut calo en dano ma wan jwi waneno en aye Mrs. Rosalba Ywa ma wamito dano mukene meno okony kore mono pire tek tutwal wek tela pa mon bene obed tye pe pe tere ni tela me cung i wi bye ento tela man ma en ka lok tye cito ci gipenyo en wek onyut bedo calo ngo wai role model dok en calo en mego bedo calo role model bene ki dong mitte mada ni Fred otemo gudo ne ni there should be accountability ni women are at the table ka gibedo i table mon pe iye no it's not not you know ki dong lok me jwiko can ma ma atim affecting women more disproportionately more ki dong mere jwiko en alany mapat pat ma mon tye ka nenone ma me tic eno bene myero bin bot wan bot co ni ki jwik alany mon tye ka nenone. Lady Grace, amito bino boti itye ki lagam meno? Apwoyo, apwoyo, apwoyo. Fredo covering jami mapol ma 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 mada. So an gin ma nongo abiwaco mere kekene ni. Lok ma aneno ma calo ka Women's Day tye lok ma pire tek ma nongo weko mon romo kelone ka maleng tutwalle mon en ma botwa kwica ni lok en me lok a defilement tye matek adada botwa ma en Fred bene otemo gubone ki lok me bedo ki mon tek tek ento ka dok in bene ineno ni ka gucito ka kelo lok enoni lok i pida bene Kita ne nen in in iwaco ni lok eno ada otimme botwa be peya kato dwe acel. Latin nyako mo bene kumeno ki defiling ki miti ni en kita en waco ni exactly ni myero ki cwal cene police waco ni myero ki mini gi transport. So you you can see bedo tek meno twon peko madit mada bot mon eh. So ki lok ki pwonyo lok me pwonyo lutino anyira madongo adonga kite kwo kita kwo bedo kede ki jami weng me gwoko komgi kita myero gugwok kede komgi kita gubed kede pire tek me dongo lobo dong ki nyuto kit lutino kit ma giromo lutino anyira romo timo jami pien aneno lutino anyira ma gangi gikwiri kadi wa goyo matafali kor gedo aneno lutino anyira ma gangi gitimo pol jami eni weng ento myero kinong kit me konyogi. Eh. So lutino ni International Women's Day no myero ka tye kinyuto en jami enoni ma ki ma lutino mukene nyo gurup mukene ma gukonyo lutino anyira eh mapat pat i district enoni pien peko tye tutwal bot lutino anyira ki mege eh pien mege aye wir me gang yeah ki kita en bene Fred owaco ni lok me Laro lok ka tye en aye in bene daktar kombeddi iwaco ni ka gitye ka laro lok kadi lok kaka ki lok dog lutino anyira ki mon myero kinen ni nongo gitye pe kilar lok ma nongo lok amako komgi ma nongo gipe iye ki dwan myero gubed iye ki dwan dwan myero kimed i yo weng kit lok me kwan lok me dog tic lok me jami ducu kadi kombeddi pur en ma mwani lutino anyira tye iye ma ka kiketo bene gitimo so an gin ma an aromo wacone kombeddi eno ma amedi lutino anyira myero kiminigi ki mon kiminigi yo apwoyo. Ka wiya owil manok onongo atye ki dwon mo manok angol dok dugi daktar. An onongo atye ki tam ma onongo aneno awaci akat aloko ni Ka onongo twere i doggola nyo i kaka acel acel, myero guyer lacung pa mon, ngat ma cung pi mon tero mon a ki dwon mon tero i ka moni a ki ngat acel ma kiyero dok ma tero dwon mon paka o wa i gine wa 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 i district nyo wa i palament lacung me kin gang pien wan kare ma an atye gang pe Kiwacci lukwan keken ku kiyero lucung lacung ma cung pi mon ma kwanyo dog mon ki te dero paka o wa i palament ma pe tye ki pe en pe tiyo i palament pa a ki dwon eni tero i palament i kare ca ni ee mwaka pyeraboro ki wiye pyerabiro ki wiye gini lucung pa mon tye i doggola acel acel i kaka Ki me aryo, an abedo gang ka ma an abedo iye ni i kare ca-ni ma lok lok kaka tye, nongo kiyero mon ma myero gubin gubed i kin co guwiny lok eni ka gin gugam. Ci an abedo i kin mon ma gikelogi nino ducu ka poko lok, ngati moni obalo nyo lok obedo kuman nga watye i kingi. Ci atamo lobo dong olokke aloka ki piny ki lweny-nyi pien onongo mon kare ca mon cung Mon ma kiyerogi me cung i kaka ma ka lok tye pe kiwekiwa, pe giwekowa. Wacung i dog kaka, wapoko lok bene. Waa ki kenyo wacito i district, district o wa Kampala. Labongo kwan ba, pe onongo gimito lukwan keken ku. Ci kombeddi lobo dong olokke aloka. Ci an dok awaco ka dwon ma tye roco paco ocakke ni wamito wacwal dog dwonwa ni bot roco paco Wek jo ma cito i doggola kaka ki kaka gikel dok lok eni. Legana tye kuman ladit Fred Ngomokwe, ka in ibilok, kiyer lucungu pa mon i dog kaki weng kacel acel ma gia i rwom mapatpat calo RC1, RC3, gar adi gi-ni nongo yang tye. Man tamma muno na aneno awaco awaca ci dong lok aloko lok mapol wiya owilo tima kica. An apwoyo me kelone bene. Um, uh, pire tek ni mon gitye around the table ka lok me kaka tye mon mene nongo tye iye. Um, mm. Ah, Paul, amito bino boti lok eni. Um, nen, nen ni pe wabi keto dwan Rosalba oywa kit onongo watamo ni, ci dong pud dong watye ka lok i kom um, pwonye ma a ki i kom International Women's Day. Mm. Paul Kilama. Mm. Yeah, apwoyo gina moderator me kela i gine i mina kare me loki. Uh, ka acak me wacone ni cabit mukato ma gina ma olaro lok me gina uh, Women's Day ki kare ma kiketo dwon Rosalba oywa onongo an apeke uh, pe gina onongo pe awinyo maber oweko pe atye ki ngec matut i lok ma olaro cabit okato. Kun na kumeno ni lok eni tere lac ci myero apok ki kine aryo acak kong ki International Women's Day ma okato pud i ceng abicel mukato-ni nino aboro ki dong ka dong wek ao i kom lok ma Rwot ngom okwer oloko macalo dano ma tye i on the ground kit ma muno waco kwede-ni en ngeyo jami ma tye ka timme paco ma loyo wan ma watye woko-ni. International Women's Day kit ma an angeyo kwede ni United Nation oketo nino eni me nipo nino pa mon pien ka ineno history pa wan dano mon pe kibedo ka minigi equal right for a long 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 time kadi wa i lobo pa muni kany onongo mon pe tye ki right marom aroma ki co pud tye ka bino mot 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 ocakke i England kany jo ma kilwongogi ni suffragettes gulwenyo matek more than 100 years ago me cako wek mon obol kwir onongo mon bene kany bene pe gibolo kwir meno okato ki mege dok obino jami mukene ma I UK kany, legislation me 1975 okelo alokaloka mapol ma omiyo mon ki co jami ocako gap ma onongo tye i kingi ocako dine odoko nok macalo labolle tye ngo Sex Discrimination Act ki passing around 1975 wek co ki mon apokapoka bed peke iye ma ki i legislation eni weng equal pay act bene obino iye mucara pa mon ki pa co odoko rom teki wun wutiyo ticwu marom tic moni ma dako tiyo nyo laco tiyo tic acel enoni mucarane pe kibipoko ni man mucara pa dako nyo ki pa laco. Ki dok kany i England race relations meno jami ma wek apokapoka obed peke i mucara pa dano ma lubo kom munu nyo dano macol nyo nining nyo ini ineno ci dong guketo commission ma kilwongo ni equal opportunities commission so atye ka kelo lok eni pien ni me nyutone ni Muni gucako niang bene ni ada mon kite ki botgi onongo peya gitye i level ma myero orom aroma ki pa co. Oweko UN oketo nino eni ni myero kikwer nino eno-ni wek ka twere apokapoka obed peke. Tero kare me kelo jami ducu equal pien ni kit ngo ma okwe waco ni i leadership pud mon tye manok ma myero kimedde iye ki i yo mukene mapol myero kimedde. Atamo ni International Women's Day pe rac tamme pe rac ineno pien ni Muno waco ki leb tugi ni it takes two to tango. Me building a family tero dano aryo, dako ki laco. Ci dong ka dako pe tye ki yomcwiny pien pe tye ki kit equal right i bedo pa dako ki laco pe bedo ber. Ci dong wek gine family obed maber dako ki laco myero gubed ki equal rights weko lutino bene bedo maber. Ma gin gikelo ma gipito-ni. Dong me dok i kom gine specifically lok kom kit ma Rwot ngom okweyo waco kwede jami ma tye ka timme gang. Kit ma an apoko kwede lokke aneno wai tye jami madit acel poverty can, can lakodi can ma kombeddi tye ni onongo yam peke omiyo okelo disfunction i family omiyo okelo arubaruba i family co ka peke ki tic pe bedo ki power dok bedo frustrated kit ma muno waco kwede ni cwinye pe bedo yom pien co en aye muno waco ni bread winner ci dong myero en obed ki tic wek ogwok gang matir Dong enoni bene kelo anyobanyoba i kin laco ki dako. Laco kit ma Rwot owaco kwede ni, ka dong nongo ni gubune mo peke me gwoko gange, cente mo peke, kelo peko ma kit ma Rwot owaco ni gin co mukene tye ka dene adeya-ni. Enoni lok madit mada. En waco ni gamente kono myero otim ngo, gamente kono myero otim ngo, ci kit aneno kwede ni gamente ni eni tye abac abac pien jami mapol employment kombeddi ni tic kimiyo kaka kaka dano twero kwan laco nyo dako ka in ia ki i kaka ma pe kimarowu pe wubinongo tic. Enoni aye tye ka kelo peko madit mada. Mitte ni gamente obed gamente ma pe poko dano wek ka ikwano inong tic ma rwatte ki kwanni-ni kit ma yang con onongo kaka ducu tye i tic ducu mapat pat marom ento kom kare-ni jami olokke mada oweko tye ka kelo arubaruba i famili pien economic power tye pire tek tutwal co Dano gukwano pe nongo tic kadi in dako nyo kadi in laco pe ber neko kaka neko society kit ma muno waco kwede ni ci lok enoni kelo wa i jami acel ma pire tek ma kombeddi wan actually wape kwede matir tela pien ni jami mukene ma tye ka timme wan owinyo kadi watye ka mabor tela tye magoro pien ni gin ma oweko tela tye ma goro en aye bene oweko ngo lok me can ma tye i lobo pe kitye ka nenone i kit ma myero kinen kwede lok me peke pa tic ma en aye kelo bene can pe bene kitye ka nenone tic pingo pe kitye ka poko marom ki dong Lok me kit ma English waco ni deforestation tongo yadi o i Acholi dok gin eni tela ka onongo tela tye matek-ki onongo pe kikemo Acholi keken ka cito ka tongo yadi iye-ni enoni tye politics me nyeko politics me col cwiny en aye me weko ni lobo Acholi odok aroo. Ineno, eno ni lutela eno myero ocung i lok eni matek ni jo man otong yen i lobogi jo man otong yen i lobogi gucato makargi wan bene wacato ma mewa pe dok kaka ducu a ki piny kwija me bino ka tongo yadi i Acholi meno lok me col cwiny lok me anywar lutela ene myero onen lok eni maber. Lok mukene ma kelo bene peko poverty botwa nyo can en aye gamente tye ka kelo lurok calo Eritrean, Eritrean lobogi peke ma gibino botwa ni yini kono lobogi peke yini ya onongo Amin dong otyeko lokke o pingo dok kidwogo yini cen Eritrea gudok tugi ka cat bene pe gitye i East African Community kulu Kikelo me anywar wek acel pe omak cente. Meno lutela onongo myero gutime ki lok enoni. Ineno? Business bene kumeno, Eritrea gini gibino kiminigi cente. Ineno? Ento ka in actually pe kimini cente me cako business, gamente pe konyi iye. Enoni bene myero lutela onen lokke. Can tye ka kelo jami mapol kit ma Rwot owaco ni prostitution ki ngo gini nongo yam peke i Acholi. Meno ducu jami ma can tye ka nywalone botwa tye ka destroying society wa. Ki lok mukene ma bene nyuto ni tela pa Acholi pe tye matir en aye lok me balalo ma Rwot owaco. Lok pa balalo eno-ni lokke ducu balalo gin pe dano me Uganda gudok ka ma yam gua iye-ni. Meno bene gin gubed mere guleg ni gumgi lwetgi moni pe opoti ka lwetgi opoto ci gin gibineno ni ayita karacam tye i wiye. Dong an atamo ni lok ka mapol peke poverty tye botwa ento lutela myero otel yo me temo neno kit me lweny ki poverty ni enoni me lok ki gamente frankly wek kinen lok enoni jami mukene ma awinyo onongo ni me temo neno lok me poverty i Acholi macalo kelo pito kopi, pito kokoa ki jami ma kumeno ni ki tem moko liweng dano bene pe gulwor tic guti tic matek gemo ma tye paco ni eni bikato pe tye gin mo ma rii nakanaka atamo ni lok ka mapol pe tye kit ma abedo peke i cabit mukato ni oweko akeng Apwoyo lok ma in iyaro. Okay. Amito mere medo keken awaco cabit mukato ni lok man me can ka kiwaco ni can mito kipok iye can man ma kite waco ni poverty ni tye disproportionately affects women doki kelo stress nyo nyo cwercwiny bot mon. Ki dong ka ka iwaco can bene that can mean suffering alany mapat pat ma mon neno mono kelo dok peko ma nyo ka ileb mono waco ni trauma ma mon bene are disproportionately you know, affected you know. Yeah. Um, ma gin enoni weng myero kiti iye, myero giti i kom uh, jwiko um, can man ma is poverty, myero giti i kom jwiko um, alany ma mon nongo, which can cause them to suffer, you know, things like trauma and leading to mental health problems. You know. Mm. Um, Amito miyo kare ki Lady Grace wek oket o playing gine the video pa ma last part of Rosalba's gine the video wek wawiny en en medo lok eno ni um, matut doke. Mm. Lady Lady Grace. Pingo do winyo ba? Kadi ki en wa tung ca i East Acholi ma guryemo Balalo dong jami mapat tye ka bino ka kwanyo ngomgi. Pingo lok me Ma nyuto ne calo bedo calo wai ka plan A ongayo, Eh, plan ci B icito i tye. B. Eh. Pingo onongo kitamo ni plan A onongo the from Paris to to market would help. Pingo dong ki launching obe officially ka wot lakany. Onongo kitamo ni it would take off. Ci ma dong kicito dong ocako ngwette ni ecito ka pimo ngom pa dano kimito neko en ogero kunu. Ci dong oweko plan ni tere pe. Plan B dong obino ngo? Co lyec botgi ter National Forest Authority ka kwanyo ngomgi, ter wua ka kwanyo ngom pa dano, ter gin mo keken ka kwanyo ngom pa dano. En yeti jami eni kadi wa me apar ma kineko iye jo wa pud i cabit okato bene kineko-ni. Ka ipenyo ni wun wua, dok omera ango ma nyuto ni eni ngomwu peke? Ka ipenyo angagi wa gamente Gin mo pe ma nyuto ni ngomgi, ento joni eni gin ma nyuto aye ni wa wayang from time immemorial kwarigi obedo kunu, kiyikogi kunu. Ci in icako bino ka waco ni ento ngomgi kur, wun aye dok wutye ki twero. Ko nen alanye eni ma gitye ka lanyowa kwede ba. Alanye dong ba kilanyowa. Ca awinyo ni gire ba secret meeting kitye ka timone. ma bene kiwaco ni ngati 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 myero kinen matek myero kiti i kome wa wan ni nyingwa tye iye man secret An meeting atye iye. in be itye iye we in be iromo bedo iye An atye iye. in be itye we Eh. Steve ceng ca owacca Steve Balmoy Mm. owacca en owacca en kikome ni en be nyinge tye iye An pingo atye iye. ngate mo bene owinyo en lokgi ni ci owaco ki Steve An jo mukene bene dong kubiri gurwatte kweda. yes. Ma en an aloko liking, an atye ki dwan ma amako me lokke eni. Pien an pe aming. Ka ka ma acito iye ma angeyo ni piny oballe, an amako. Ci tek gin mo otimme i kome ni ta dwan ca obikato woko. Wek inge anga. Wek inge anga. Ci odong niange. Kara wa Bernard be tye An kene. an atye An iye. pud awinyo mere bot Steve laceng man owacca. Yeah. An mere ka an dong kimako celle pe angeyo ka kwer ma kiketo iye. Pingo ma ceng ca acito i State House bene ducu nongo kitye ka mako cella. Ca Yeah. atamo ni gunya cella wi lobo weng ento eno pud pe pe biculo doga. Yeah. Dok aye to a honorable death rather than keeping quiet for my Kakare. people. Meno aye gin ma an abitimone. Apwoyo tutwal mego. Eh. Opwoyo man en aye lok ma ceng jwi ka an abino. Wuneno pe apenyo lapeny mo keken pien ni lok ka lapenya weng obikati i kin lok ma mego obiwaco. Wun co ki weng wutye ka po pi tong gweno keken. Ci dong apenyo wiya ni, kiwaco ni mon poro, wun bene omyero kilwongwu ni co poro. Eh, co poro. Ingeyo ba ber. Gin mukene ma nyo ma ba angeyo ni ingeyo. Eyo. An nino ducu gitye ka waca pi lucat komgi ni. Mm. Lucat komgi ni dong pe mon keken ba, wa Kakare. co ba. Kakare. Wa co ma mon cate bot mon mulony ba. Awinyo ni mon wegine cito wa ki mutoka ka gi parking kong gingiyo Mm. ka gigwelo ni cit iwaca ni cani. Mm. Eh, ka dong ka obino meno an dong kitita kit yo ma gitiyo kwede. An arwatte kedgi madwong. Irwatte kedgi weng. Aloko kedgi Eh, bene. ma tere ni pe onge ni lucat kom mon keken wa co acwel odoko lucat komgi. Lokke dong pol. Eh, awinyo bene tye mege mukene ma bene dong gitye ka nongo en mukene ma toco toco ma ka Matino. ka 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 gumako iwinyi an bene amako latin puca moni Eh, tye. eh, yo puca moni tye. Puc be giloro wiye ot ba. Puc dong pe kato cito ka mo ba. Ben watye marac wi lobo ni pwod pe cito ka mo dok pwod kitye ka pitone ki tong gweno ki ngo nongo ocwer oko ma pe ngeyo ngo ma myero etim i wi lobo. Ento dong pe neno dero. Pe neno dero. Pe neno dero ba man aye gin ma tye ka timme. Ci wun ko wuneno anena an ni pud akwo i wi lobo ma kinywala kodi tim Keno ni kicira ni en an pe aneno, amiti dongo. Kombeddi in my old age aye atye ka neno gin-ni, ci aneno nining? Pingo ni in eni ibedo ci cwinyi ber poto? Itye giri ki lutinni itamo ni mono bene en mere gitye maber, mono gipeke i kin joni? Dok gin marac kombeddi lutino dong tye ka tic ki jai, ma jai bene awinyo ni en the big man aye tye ka miyone ki lutino. Eno ni ngat akwir aye owaco. Pingo an ka aneno gin moni acako penyo ngo? Why? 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 Ci dano waco gin-ni ki man gin-ni ki man. Co abedo ka penyo pi jai ma dong okelo kome. Acako aloko bene wa en ki lutino awobe ba, aloko kedgi dong kare mo ogik mukene kadi pa anyira en ma gua ki woko ki i lum ma gudwogo-ni aloko wa ki lutinogi. Ci ka aloko en ki awobe matino Ci akelo en lok me jai, awaco ni, Jai to dong tye ka kweyowa ba, nyo wun bene wungeyo lokke jai? Pud aloko ki jo moni ceng moni. Guwacci, Jai mego tye, jai tye, jai dong tye, dok iye pol. Ma giwaco ni mukene irwako arwaka i cokci, mukene iketo i te lebi, mukene imato calo taa, mukene itimo ngo. Man gin aye tye ka titone ba. Lutino ma an aloko kwedgi-ni, ci ka gutito ci awacce ni, 'Wun bene wutye i kine lutinona, wun dong wunen peko ba, wugwok kwowu, wan wamitowu makwo. Ento kit aniang jai-ni eni, en tye ka a ki bot jo ma gitye ka kwanyo ngom eni aye gitye ka babo. Pingo gingeyo ki wan jo-ni eni dong wapeke, it is a work of. Olako ngom pa dakone ca ma neno bimaye ki bot dano tye ka wilo mukene i wel me alip miya angwen in pe itam kong ber ngom kombeddi ni in adada in iromo buro dano iwilo ciling alip miya angwen pa eka en eka ma giwaco eka ni nongo hectares not eka hectares. Ki boti in iwaco itamo ni kitye ka cato ngom i eka ento nongo gin dok coyo oko bene pingo waneno wa document ma kicoyo iye gin coyo hectares in itye ka niang mere ni eka so en ngom eni ladit obedo libit ba. Ma nyuto ki boti niangi nongo tye moni en moni ma titidi ni ento hectares kuca dong kicito dong GPS dong kwanyo madit muko amuka dong. Muko amuka dong ma dong ka onongo in icako eka pyerabici. Iwaco eka pyerabici koni GPS dong obitero dong kato dong miya miya ki wiye. En gin ma dong tye ka timme eno. Ci man en dong awinyo ni dong tye ki gange i Purongo ca dok wa yang dong pe a ki Gulu kany pe a dong ki i Acholi tye olurit kunu. Ngo ma en tye ka timone? En aye ka ominne owaco ni oda kimiyo ki man gonyo tyen oda nio kiloko nino gonyo tyene ma ange ni cwiny minister for the north tye ka dancing to his tune ki dong jo ma eni bene ceng ca ni kiwaco atir ma en ocoyo waraga kare bot CJ me bworo ne bene me waco ne ni eni ma kilwongo ni balalo ni are not balalo these are generals ki ministers ma gin tye aparangwen ba generals en aye ma gitye i ngomwa ni ci kadi wun wungeyo wille eni pe owille i yo maber bwura tye iye anywar tye iye tyen lok ma jo-ni obino pe gubino me dok en omiyo ni kombeddi jamine tye atata ci dong waketo ni East Acholi West Acholi dong peke. Wan pe wangeyo dong ka ma dano ma i West Acholi obicito iye. Ka Lubanga okonyowa jo ca ni ocung matek-ki, ci ber. Ento bene cung matek peke pingo ka in iwinyo gin ma tye ka timme i redio, dano atye ka neno dano ma tye ka lok ma kombeddi-ni Area me agago kitye ka kwanyoneo kicako kwanyoneo pingo kinongo minerals madit kunu kimito kwanyoneo under the pretext ni ngo tye national forest national forest authority kitye ka tic kwedgi me kwanyo ngom ca-ni ceng ca dong ni kikelo mony kicoro kunu ca kitye ka kelo maxton me cako pimo ngom. Ki tungcel, kitye ka lette ka releasing lyec me cito ka camo cam pa dano wek oryem dano. Meno gin ma tye i East Acholi ki dong ka in iniang maber program moni pa Ogenga Otunu-ni from Paris to market Meno enoni onongo en okatti ki programme ma en waco en aye coyo kun en aye bene pe ocoyo. Ma atamo ni jo ma woko bene oniang lok enoni pingo ni an abedo ka cwalo wa document enoni bot jo mukene onongo ni gupok wek jo ma woko gunen wek gukonywa ki neno iye. Ma ite gin pa ogenga ni myero acwalo omi ngom ma inongo ni ngomme dongo ba alip acel ki miya abic kono alip aryo ngom ma myero kimi oko Kikelo ocako bino bene dong wa ki cabweya kiryemo aryema ki i lamwor. Cabweya i ngom pa dano oko kimiyo lease ki gamente ma dong tiyo ki jo moni ma kilwongo gin ni kwa kwa gin moni green united green ni gia ki i Britain gin aye gibino ka tic i ngom enoni actually myero odok lutic kit ma meno Britain ocako jo macon ocako tic kwede ni wan myero kidotwa ka tiyo tic pa dano ci dong jami-ni enoni nongo gin jo ma caa-ni gicito kwede. Meno en ni wan okwero gin enoni gibino ma gubino gulaunching wa i Karawona ground this is miyo aloko iye ni pingo it is not secret anymore gibino ki launching atyer ma en bene ma ki launching en bene ladit president owaco ni eni ni myero Salim Saleh aye obin olok lokke Ci pingo ni peke oweko ni ogengo tunu ma omin ogengo ambassador olara tunu en aye tye dong ka present-ti. Ci wunen bene otunu ba oa ki botwu kunu obino ma mac makwar en aye dong obino ka guro kor pwene wiwa ba ci oweko ni pud waredde ngom pa jo ca-ni pud odong ento onongo atika ni ngom madongo-ni weng myero kikwany ki i East Acholi. Ma en waco ni kwa dong kwa kwa dong inongo ngom dong ma ka iribo ngomme bene bino million kwa adi kulu ba ma dong kibedo ka ribo wel ngom ma en obedo ka waco ni. So wun jo mukene wutye kunu wutye pi dano ento tye jo mukene kunu ma pe angeyo kwogi ma gubedo ka kwo botwu kunu wa ot aducgi bene peke kany wa ot lumgi bene pe ci gitye ka bino ka cato dong en wan Acholi ma lucan-ni. ma en ogengo aturo ki pat-ti. Meno gin ma an awaco atir myero wunge. Pingo document-ni kinongo bot National Planning Authority nongo tye anonymous, ngate mo nyinge pe, en ocako ngwete ni meno en aye ecoyo. Kun coc ma kicoyo pud loko gin ma neno Divinity Union owaco ni kimiyo aye ngom ni wek odok food basket for Africa language enoni pud tye i document enoni. ci waco ni en aye ecoyo. Otingo mere gin mo ma onongo en bene kome pe romo. Ca awinyo ni onongo nen calo kitye ka promising en ni kibimiye ministerial post. Meno ani ba ma an pe aromo goyo kwan-ni. Ento tye ka cato kaka kulu ba. Ci dong alegowu alega wun jo mukene kunnu ma dogwu ki laa-ni kong dong bene wumak brek ba, wumak brek. Pingo ni ka dong profesa kulu bino ka cato kakane ma kun profesa aye onongo myero obin ogwok kakane, litte lit ba? Omiyo ni wan waneno eno macalo en lamone me namba acel botwa, dok en kabedo ni dong peke kabedo ni tuko bedo gin ki ladit-ti ca ma awaco ni i purongo ka ca ganga ca weng nongo dong tye kunu ki kany eni nongo tuko bedo i barracks ka en tye i barracks pe wangeyo plan gi gin ki ladit-ti i komwa ci man aye gin ma an amito ni wun wunge an eni me ada ajalo kwona dong bene pe aparo myero awac lok atir Pingo to me I believe ni ada aye ma obigonyowa. Dok gin ma aloko ni pingo ni tye oh dano weng ngeyo ci dong ngate mo ma romo waca ni pingo iloko ki man bene pe. An gire dong aloko eno ni pingo tye dano mapol bene ma ngeyo. En aye gin ma an atamo ni jo ma woko kite dong tin dok owaca loki myero onge pekowa. So ka obedo kunu myero onge ni lok me ngom ni enyo be lany Acholi weng. Man ma dong omako wan ki i West Acholi kakany ni ba kabedo wa weng dong obibedo peke. Pingo kadi ki town wa city wa ni eni kombeddi ni dong ento i city na an pe aparo. Pingo meno dongo pa city ka ngati moni owilo ngom ci oketo kwa sky scrapers an pe aparo eno. Pingo meno gire en obino oony cene ne. Gin ma an aneno mere ma aneno litte aye ni Pol en jo ma tye ka kanyi gitye kanyi, inongo Indians, itye Eritreans, tye en jo ma oa ki i lobo mukene ni ma gin aye tye ka timo business kany. Ci economy mere ma dongo ka jami ma wun wutimo ni cene ne wukwanyo cwalo otur. Eno ni aye ka ma an ki lokka tye iye ni pol dano ma tye ka ka eni ma tye ka timo businesses madwong madongo ni are not nationals me Uganda ci oweko ni cene ni eno ni pe obikonyo ka dongo kabedo wa eni me acel kama city tye iye me acel national i Uganda ento cene ni ginongo ci gigwaro gicwalo eno ni kit economy ngo en omiyo ceng ca ni kono awaco dok anwoyo wun dong wubedo kunu watye ka tamo ni wun dong wutye ki gin mo pingo dong wuweko en gang gang wa ni eni dano kwanyo oko Calo wun wupeke lutinowa, pingo pe wubino wutim gin mo? An apwoyo jo mukene ma gitye kombeddi ka tamone ni meno gibitim gin mo. An aneno ngat acel amanyangole ma kombeddi tye dong bedo cito yuyo yamo man ocito obedo kunu one month kombeddi tye gang tye ka rebuilding gang. Enoni aye gin ma an alego ni wun wutim. Ka dong wun pe wutimo anga ma obitimo? Ka dong wun jo mutye botwa ni eni ma an atye ka loko-ni, Ka diki man dong obino, bicito mono kwene? Pingo obinongo dong en dong lutino en ma tye pe tye ki ker ni kibwologi gucato ngomwu ni aweng ba? In iyono toki kun itamo ni ngommi tye, kare mukene ibibino inongo pe. Myero wunen from that perspective. Ngo mumiyo wun pe wubino gang ka roto gang? Peko wa ni eni ni myero wubin wunen ki wangwu ma pe wukur ni the Rosalbas aye obed nywako ni botwu. Obino nen pingo it makes a difference ka in ibino ineno ki wangi ka icito ineno kita dano lanye kwede kita an aneno ni an en ma aloko ni pingo aneno kita lwak alanye kwede lawu man pud aa nwoyo atuko kok ki pig wanga me neno kita jona tye ka lanye kwede pingo ka en ngom ma kimayo cani dong kombeddi gin dong tye ka lak mere dong ite ngo ite town council me anaka jo mukene dong gitye gudoko slaves me tic en bot jo mumayo ngomgi ca enoni aye kit kaka ma nene ki woro ma onongo watek adada myero wakwo kwede obin okonywa wek waribu dogwa kacel. Ber apwoyo tutwal. Um, um, winyo lok matek ma Rosalba oloko. Um, dong kwako wan nong weng pe pe mon keken. Um, kadi bed tim uh, watye ka lok i kom peko pa Acholi ma mon tye ka wot iye ento peko ni dong okwako wan dong weng. Um, uh, pe angeyo ka gwok nyo Rwot imito commenting kom lok pa Rosalba ni. Hmm. Um, an apwoyo mego Rosalba pi kare malac obedo ka dongo dur i Acholi. Obedo gum marac ni Acholi ma kom kare-ni dong ka owinyo duru pe dong gi responding to duru. Acholi yabo wang maraya, yabo wang otte, ngiyo piny, neno ka ma obigudene pe ci lingo. Ladit Kilama naka nen owaco lok mo ma tye very sensitive. Owaco ni can mukato lace i Acholi obityeko Acholi o. Can ma tye i Acholi ma dong omedde ki kwiya piny, omedde ki two, omedde ki wac kom, oloko Acholi Acholi odoko nyap tutwal macalo kaka. Oweko ca mukene walwonge ni an Acholi mitte bene pe pien ngata bene woro pe. Kingeyo ni Acholi lucat ngom, kingeyo ni Acholi jo ma mito jami me nono, kingeyo ni Acholi lulega. Iya yom wek ami man. Naka nen an abedo aneno vidio ma mego posting pa father acel ma lego i Holy Rosary. ma ki cwer cwiny oloko matut i lok kom gungu piny ka lega i nyim dano me ka tiyo tic matek. I cawa-ni ka in ineno gulu kany, cawa acel nongo dong dano oponge i Acholi Inn. Acholi eni gicito ka ngo? Gicito ka lego tema wek ominigi gin mo. Watye dong ki litinowa ma dong pe gitiyo. Ticgi aye puk con cito bot otema i Acholi in, camo me nono, tiko bed long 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 kun wegi litino, megi litino ma they should have been taking up responsibilities gi gang ento kwa piny wa i dyewor i caa nongo dong yang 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 dong dok dong gang pi itimo gin mo you don't have any accountability for the day that you've spent. Meno bal. Ka dong icito gang a Salim Saleh dong rac loyo. Nongo dano odure ni cut ka lega. Tic dong peke. Cente mo keken ma Acholi onongo, Acholi bino ka nyute kwede. Oweko Acholi ma tye ki cente pe dok kiwaco awaca ni tye ki cente. Neno ki ticce, neno ki wotte. Nen loko ki kwone, nen loko ki camme. Actually nen loko. Oweko macalo kaka, mito kong dong, we, we, we actually need to retreat. Ber kong dong waa ki front line. Waduko kong ka redefining ourselves. Waduko ka kati ki neno mukene kit me wot me cito anyim. Ka wek wami itwa mwaka ma romo adek, angwen, abic, ka wek wamwoji ka ma wao iye ni jami oballe-o. Caro dong rom aroma ki taun. Icito i caro, cawa aryo me kodiko nongo dong dano omeo. Bino i taun i cawa-ni, ka namu ma gulu nongo opongo weng, kono en opit, kono The Covenant, kono Plan B, kono kwene, nongo opong ki litino wa ki ludito, responsible people. Pe dok ni kodi namu en ma kelo meri, kodi namu me miyo, namu ma anyimme peke. In inongo alip apar, ento imito ni imat alip pyeraryo. Nongo alip apar ma i wiye-ni inongo ikwe. Ma nyuto ni ber dong idug lalega nyo dong ibed dong lakwo wek ibed ki kero me kwo en kodi kwo ma in imito-ni. Ci jamine odiyo Acholi tutwal weko kit ka iwinyo mego Rosalba loko matek pe yot. An eni weng jami ma an angeyo ni ki planning ono dong ni ber ki tii kumeno wek okel goro. Ci en jo ma ogoyo plan ni angeyo ni dong gubedo ka mo gitye ka dongo cinggi ni dong wa dong wa succeeding o. And it's true gu succeeding o. Yeah. Gu succeeding o. There's no doubt about that. Gu succeeding o. Ma kiti ka wan macalo Acholi wamito ni wabed Acholi ada, ci litinowa ma kong gugik pretending o. Cause litino Acholi ma wan ogenogi ma gitye at the forefront en aye dong gitye ka neko Acholi ma dong loyo. Oo ka mo ma ka in iwinyo a politician i Acholi tye ka dange ka lok matek pi Acholi, kong gola keken. I ngeye cito rabo ngeyi ka iwinyo waco ni Acholi wa eka pe dong watimo dong kuman ci gikwero boliwa kwio ladit pe inen marac. Gin aye lugungo i nyimgi. En lugungo moni ma padi waco ni en litino wa ego ni ma wan waketo gen i komgi watamo ni gin gicito ka telowa. Ci ka ma jamine oo iye berne peke. Oo ka mo ma dong Acholi ocako investing o woko. Acholi dong cito wilo ngom Kenya pien tamo ni ka dong jami dong odwogo raci i nge tenure ne i politics ci dong ringo dong cito dong bedo kunu. It's not sustainable. Acholi adi ma gucito ci kidwogogi i coffin mukene kidwogogi i wheelchair. Lit ka ma wao iye ni lit. Kiwaco ni ka inen lyec aryo gitye ka lweny lum aye deno can, lum aye mon, lum aye litino, lum aye ma pud pe kinywalone. Acholi tye ka tuko tuko mo marac ma dong konye bene pe. Tuko ma obiketo gango. An pud lawor acito ka ciko paco acel ka ma an atye iye nero. Ojeb oketo paco. Litino nongo gutimo bal ki cen, litino dugo gang gilingo pe gimito wacone. Ento kwo gang dong rac. Acholi oroc paco. Kiroc paco kiti ma nying roco paco tye-ni. Kiroc paco i yo weng. Acholi odwok tekwarogi cen wek woro obed tye, wek ripo obed tye, wek mar obed tye, wek Acholi odong. Acholi odok cen i kalcagi me pur me tiyo tic matek. Kong wun wuneno kitye ka loko lok kom pito mwanyi, pito kokoa, winye mit mada ento pe kitye ka pwonyo dano maber. Ceng mo oryeny pi dwe adek adek kany, ngat mo keken mupito mwanyine i mwaka mukato-ni Pe angeyo ka mwanyi mo tye mudong pien level me ceng eni papat obedo tye unless in icito ibedo ka yoyo pii ite mwanyi ni oweko caa mukene ka wan wapwane i jami mukene ata obi o ka mo obidiyo kwowa. Acholi kono gimaro pwane calo olwango ma pwane i wi cak koni dong giweko wa puro jami mukene ma nongo ber nongo gin gupur. Ci kite ka wa promoting jami mogo calo puro mwanyi gini, myero wawek Acholi onge ni food security pire tek. Short, medium and long term production pire tek. Minyo ni jami mukene ma ceko within 3 months gini Acholi pe ogik puro ne. Pien system me Uganda waco ni litino kwan primary, litino kwan secondary gikwano terms adek, term me acel, me aryo, me adek. Culle weng racu. En tam acel acel tero dwe adek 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 ki lati yweyo moni. That rounds to almost dwe angwen angwen. And inongo ni cam macek loyo oyot loyo i Acholi takes 3 months. I caa-ni watye i dwe me adek. We are actually going to meet dwe me adek. Pe tye Acholi mo ma pud otongo anyogi. Wek anyogi-ni oceki ma nongo otwo ma in ituro itinyo irego moko nyo itero icuk needs not less than 3.5 months meno nongo hybrid ma ceko oyot fast growing ma nyuto ni ka dong koni lacol obicako pito i dwe me angwen wabicako neno kwanyo jami wa i dwe me aboro. Acholi obidwoko litino ni i dwe me abic eni. Mege pe dong gubito ki ulcers ki pressure pien gin aye jo ma cwinygi dong cwer matut loyo ka gineno litino tye ka deno can gang. Pinye pe ber, pe ber wa kacel, pe ber. Ma mito Rubanga ma wan olego jwi eni obed ki kica i komwa. Ka tek kot pe odugo i Acholi cocok eni, ka tek Acholi pe ocito ka tiyo tic matek, ka tek jami maraco pe dok obino ma balo cam moko ki i poto, ci anyimme pe obirino wan oneno. I cawa-ni anyogi acel acel i Acholi ma dong wele yot loyo ma ibinongo tye alip acel ma wele yot loyo. Yotti bene ka iwaco ni inong iwil tan acel ibiwoto iolo inongo ngat moni tye ki odero acel moni tye ki becen acel moni tye ki gutiya acel iwoto iolo. Muranga i cawa-ni pe i Acholi pien muranga me oro pe otimme maber. Olo lapena inongo acel acel i kin piny but en lucol cwiny acel-lu bino ko waco ni lapena pud tye i Acholi ka gibino giwilo ko weng. Acholi tengo te ka verene o kwiji kwiji dong ki peke dong ki peke. Acholi kong gubed ki gicika i igi. Acholi opwony gwoko mung. Ojonne lok me i Acholi turo cwiny dano. Ento angeyo Lubanga ma wan olego jwi-ni pe obiweko Acholi ata. An apwoyo wunu tutwal. Apwoyo tutwal Fred lok ma in ikelo. Dok atamo lok ma in iwaco be dong loro lok ma obedo ka lokone. Amito bino bot Lady Grace ci wan romo keto wa viewers comment dong. Viewers comment ne gi ngat acel ento aryo ci ento ngat acel oketo madwong wek ka akwano aket kong viewers. Okay. Ah, aketo ngat okwongo um, Akera Dennis waco ni ngom okwe you have a good point brother. Uh, ma en eh, Lino Gomic. This is Lino Gomic from Canada. It's been a while since I've been on this page. This is because of nothing else other than ups and downs of this world. Opoyo, opoyo, dugo, opoyo. Lino tye ka waco ni greetings to everyone, every soul that is here. Opoyo Lino. Lino mede ni International Women's Day is important because it serves as a global platform to recognize and celebrate achievements of women while also highlighting the ongoing struggle for gender equality. Opoyo, mano lok ada. Lino medde when it, this day honors achievements of women in various fields, including politics, science, education, art, and justice. Opoyo ada, mano lok ada. Lino mede ben kun waco it acknowledges the critical role women play in a society and their contribution to develop, though this seems like a mere dream in some parts of the world. Ada ni bene ba ka waporo ki mon lobo mukene ci pud dok koni we watye maber. Ada women continue to face challenges such as gender pay gap, discrimination, gender-based violence, lack of assessment, access to education and leadership. Muzee Kilama bene oloko jo dano bene oloko kany ngom okwe bene oloko. This is a day call to action for gender equality using individuals, governments, and organizations to implement policies that empower women and promote equal opportunities. Adane. Jino bene pud waco ni women in Uganda face numerous challenges that contribute to suffering rooted in historical, social, economic, cultural, political, and political factors. Some of them are issues affecting women included. Mano lok ada. Nen calo pud wamedde ba. Omedde. Atamo dong ko en bene pole jami mo waloko. Atamo da akwano eni ma agikki. Yeah, wek akwan enoni, akwan eni aye ma agikki. To make International Women's Day a true reality beyond just celebration, meaningful actions should be taken in different levels, personal, community, institution, and so on. Ata pole en lok pa Jino enoni ma oloko mere lok maber. Yes, atamo en lino bo loko loro lok dong maber mada pien gin ma pire tek en kit an apenyo kwede International Women's Day ni tye gin gin mo ma wan awinyo nyo gin mo ma wan apwonyo ma twero konyo mon acoli wek gin gudong calo yat kita po reg ngom ke gudong mabor ma pe waka ma kom guyero yeah. Lok ajino ma agikki eni pien loko pi mego Rosalba waco ni Rosalba's communication was indeed powerful. She's never missed anything valuable even in the slightest. Man dong lokke ma agikki. So I think it covers it very well. Yeah. Atamo dong keli wa agikki dong me yub matin. Waloko lok mapol ma pire tek. Dong amito bot kal bot Lady Grace wek Oloo yub ki lega ka dong closing the program. Okay do. Ai Lubanga makwo wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi mege macalo mon ki litino anyira, wapwoyi pien in ada bene lok ingeti kare ma in itye kany ibedo ki mon, mon aye bene ocung i komi oweko ticci weng ma kanyi bene owoto maber. Ci walego pi mon weng i wi lobo mapatpat, mon ki mege madongo, mege matino ducu ki peko ma gitye kwede-ni ni Lubanga in ikonygi. Wapwoyo jo ma guneno wa tin ki wapwoyo tutwal walego tutwal pi mego Rosalba ni Lubanga ogwoke okane ka maber wek en omedde ki ticce-ni kun telo mon ki dano weng tutwalle wan Acholi. Walego man pi ber pa Wodi Yecu Kricito. Amen. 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 Mm. Amen. Dong ngano. Okay. Mm. Anen ka waromo dong loko loro program. Mm. Okay. Dong kong walor program dong wapwoyo jo joka malo dano weng. Mm.